Khowai RC gate ni bisingo khopjak Ampara Chandra Kumar kamini Simple Debbarma, bisi 35, bihik Hejamara RD Block 4 nong ward Pagram kamini hamjwk Simple Debbarma bai kaijagwi thangmani bisi 4 wngkha. Lai thangnai salnwi swkangni horo 9:30 tamani jorao bukhuk Hira Debbarmano bwsai Simple Debbarma acid charwi bwtharo hwnwi kok silchamano twiwi tatal sao hwnwi media rokno ringwi kok phirogwi saka. Thwi thangjak hamjwk Hira Debbarma chuwak nwnglaiwi bwsai bai walai bulai wngmani bai se jolijagwi sak sakno acid chawi thwio hamjwk Hira Debbarma. Bono kebo jor khwlaiwi acid charwi bwtharya hwnwi sawi khwna rwkha thwi thangjak hamjwk Hira Debbarmani bwsai, bwkrajwk, bwkra, buprangjwk song. Ani bumung Simple Debbarma. Omo thai khe noni omo kamini bumung? Chandra Kumar Para. Tangwi nini bihik acid chawi thwina nangkha do, khe sa? Mokhai hai se. Abo ki nwng de chari da sabo chari, buphuru chamani abo khe sa sa? Ang chari abo khai sonibar sarika chamani. Tangwi chakha sa? Oro kisa nogo chuwak nung laikha. Bo, bini bo nungo ani ang nung ta. Buphayung chong bai, ani totoi bwsla chong bai. Hwnkhe nungkha, nungwi chwngkhai, bai twisa chuwak naini hin thanani. Gari o ang thangkha. Mobile twlangwi, gari cha twlang, mobile bai gari achugwi tongwi kha. Gan khwnai tongkha. Thanani bagwi ta. Hwnkhe biyani phai ano thapra phungni ri rikha. Aichano thas ri thas. Hwnkhe ani mokol jirmi ring thangkha. Hwnkhe phat mobile twi haio. Hwnkhe ang hwnkhe ta haimo tamung le hwnwi. Tamo atwi bwsa hwnwi. Hwnkhe mobile twi guru thangkha hwnkhe mobile riphaidi, riphaidi hwnkha. Hwnkhe riphaiya. Riphaidi, riphaidi hwnwi riphaiya. Hwnkhe ang ani khatpaimani ang dong khai riphaikha ta. Nokhe ang phai pai kha yango. Phai kheno bo atumsa eni eni giri giri phai. A khatno nang tisawi ongkhe ri phai. Mobile. Mobile ya. Mobile bini yago se aphuru borok toni kha bo. Khat. Mane khatno tisawi nang. Khatno tikhai. Dong khe ri phai kha. Hingke aswkno. Aswk ayang tong tong kha. Hingke bo phaikha, sul sul phai. Tei bo da twi hai ang tanani hinwi. Neta nyari tamo hinwi ang nwng berai lab laikha. Bwsarok bisi yak tisao, bwsarok bo yak tisani tongma atwi hinkha ta. Nina tamo loi aswk yak tisa hinwi. Hingke da kha ta. Bo biyani phai tisa thangwi. Sul sul phai bo acid chai sikha ta. Nok walai phuru mana khlai kebo gana rogo to tong mana de khlai phaikha. Khaikha mana walai ma to bulaiya, bu to buya. Nang da kha ta, mana khlai kha ta. Ani tang ni aswk bo biko cha kha ta. Acid chai sikha ta. To agi logo, agi logo nung walai ni bihik no bu bu. Agi ya balokha. Abo tak ya. 4, 3.5 bosor wngkha na abo. Abo tak ya. Jua rok jani mundo rok thwngwi mankha. Abo o mela wngphuru kisa misa thwngo. Puja wngkha rogo ta. Tei haino tei wngkha rogo ta thwngya. Gari si ko. Twi bongkho ri tongo. Thango wngkha hwnkhe. Gari to usmin suna nangnai bwle. Bwthari tong to boroni. 11,000 usmin sui mana ba. Je jabo to chwng to thangphuru nukha ro miya oi nini bihik ni kasto o. Nwng tangwi hor rok riya, ribuya phai rok khe sagra. Hor to ang lengmani isa se kwrwi kha ani. Je miya wngkho a sonibar ni diboro mai chama chang. Tei mai chajak tei aswk koloma gari bo thangmaya him thana hwnkhe. Ha? Bwkhe bai de bo tlang thalaio, ang khe bai bo tlang thana kwrwi kha. Ha? Ni logi songni kami boro, ni hikni kami ta. Phagra phang. Abo bo amchai rok sana. Muna bo Sitoi Mohanpur se no le. Aboni pore do sangkha, aboni pore tamo kha. A hor je riya hwnmani, tamoni bagwi hor riya abo? Ang le mani isa se kwrwi kha ani. Kha siliya hwnkhe. Atin bagwi ta. Hwnkhe nwng agi kaijak phuru hamjagwi kaijak na? Chwng bwrwi nai kaijago. Kok swnglai kaijago. Kok swnglai kaijago. Koi bosor wngkha? O ma 8 bosor, 8.5 bosor wngkha na, aswk running. Tai abo kaijakmani. Hwnkhe tabuk norok tamoni bagwi media ni bwskango tamoni bagwi norok phaikha tabuk? Iko mon salai ma phaikha ta. Tamo kwchangnai nwng tabuk? Tei tamo kwchangna tong sila. Thwinai bo thwi thangkha. Doctor rok khe tamo hinwi sa, doctor rok no hospital GB twlang phuru, bo yang Khowai rogo. A Khowai ta ang sogwiliya. GB thangkha. Puila bithi cha phuru bo jaga twlang kha norok? Puila Ampra twlang kha, Ampra. Ampra PHC. Aboni pore? Khowai o. Mane refer da rohor na nok no twlang? Ar tang thaliya bo thangkha. Refer rohor. Hingke tangwi thangmaliya la bro? Aphra ang yang la ang ko tokha ta. Ang busma yang thang acid cha khangka ba. Busma yang thangka bo pura pura ang tokha. Ang bwkha ba sori pura riring lalang thangbai kha. Nwng to saka phuru nwng chuwak kisa nwngjak kha. Nwng khe aphuru kephek da na? Kephek ya, ang kephek ya. Kephek ya. Husuno tongo. Husuno kephek ya. Gari chalo se gan se gari riwi se gari chalnani wngwi tongkha ta. Te adi asnai phainani nwngnani hinta. Santo Debbarma. Santo Debbarma. Tam kwlai nwng koni je bahano je boy buprang jukta. Thwinai buprang khe tam kwlai? Basoi. Oni basoi. Gabra nwng nuro nukha. I bithi ai ang no bisingo acid chai phai oro pra pra. Hwnkha ang khai phone nai phaio. Tangwi chalaimani oke sokke sa. Sabana. Borok o walaima khai ang bo saimaliya. Ano fan sa sa ang phone nai tongo rokowi. Hwnkhe ani chwla sao eng tamo gunogol wng tongkha. Nai phergra di hin sao. Hwnkhe ang phaikha. Hwnkhe urmur tamni bagwi walai to swngmaliya. Hwnkhe borokno se mana khlaikha. Hwnkhe ang saka, "Bachwi, nwng wngko thamchi aswk tang di, nwng khargra di." Ang o kok saka ta, hwnkhe bo thangra kha. Hwnkhe bo ano sao, "Nini dara ni phone chuki sakani kobong tola, nai phaigra di," hinwi sao. Hwnkhe ang naharwi akhwnwi bono ri rikha. Hwnkhe bono riwi akhwnwi bo teisa ang ani nok thujaya chuki o phone berai rikha phu bo. Hwnkhe yang dara thaiching saka dara to chuki gwrang gwrang khaio hwnwi. Hwnkhe a dara chuki gwrang gwrang khai phuru khai bachwi khachik phaikha. Hwnkhe ang khai oro bwchai tongo aphuru. Hwnkhe bo sao, "Ani phone nai phaikhe di nini chuki o." A kok sao ta. Hwnkhe ang phone nai phai sini khe bo buphuru yang nok bising habwi acid chai tongkha. Hwnkhe chwngbo bini acid boro tonwi to chwng saimanya. Otwi ta. Hwnkhe jokhon ta ang phone twi phaikhe bono oro para para nuk tongkha. Tamo sa oro? Ha? Hwnkhe sao, "O khe bihik ano banchi rigari, twi si tugari." Hwnkhe ang bini filter ni twi no bono aro ri rikha. Acid chao bo sai sai de cha? I bo sayung sayung chao. Bini bwsai jibono chariya, chariya abo khai, abo khai osombok, abo je engo gothona sama abo jibono wngmaya bo. Saya, eke ang nini dara no joli twi twi acid chai sika, o kok sao ano banchi ridi hinwi sao. Hwnkhe filter twi chwng ani bwkrajwk bo tongo, aro twi botol twi naharwi bukhuk rok sulaikha, totrai rok ekhreklai laikha. Hwnkhe ani toini bwsla tempo bo phai tongo yang hacham kasaui. Hwnkhe bachwi se acid chai sika, hingra di hospital o. Hwnkhe abo duro twlangkha. Hwnkhe bo phone bo twlang hango. Bini bai no phone khaina bagwi. Hwnkhe jani jani phone lock to chwng saimanya, bo khai bini bwsani phone to saiman bwle. Hwnkhe bo lock khlaiwi saha tongkha. Bachwi wngkha bai, ang ani bwsaino joli twi twi acid chai sijak twi thangkha. O kok sao ta bini bai no, ano banchi ri phai di, hinwi sa haro. Hwnkhe ang khe yang kama bai bono kirima bagwi kamani halchi kwrwi kha ang khai. Hwnkhe olo khai abo kok sabai kha, hwnkhe doctor phai kha. Hwnkhe doctor phai ya khwnwi habri kha, hwnkhe bini bumung tamo, hwnkhe hira bwtwi wngwi twi, hwnkhe nogo kisa kaija wnglaiwi bo acid chai sika hinwi sa. Hwnkhe bo doctor no sao, wngkha ang ani bwsaino joli twi twi acid chai sika, ano banchi ridi, o kok sao bo. Bo o kok sao ta, ang hwnkhe no doctor sai ri, doctor saka, "Nwng bo thwina bagwi se acid chao," hwnkhe o kok saka doctor. Hwnkhe oro khai doctor sao, "Oro wngya, refer khai rohornai ambulance naharwi norok Khowai thani." GB. I, Khowai thani. Hwnkhe Khowai o thangkha. Hwnkhe tophano ang hin thango, "Bachwi, nini thamchi bomo hai, ni borok khai chikon te thamchi khe bwtwi wngwi thamchi tung. Chwla rok joliman thamchi ba, nwng kon si tongna nwngo. Nwng khe teha swrap chai si ano bwthar si tong," hinwi o kok wng phaio. Ta, hwnkhe borok yang kok silchamani khe omo hai chaya abo. Tamni silcha? Borok khe sao, nogor sude bwthar bai khna, bui bwthar bai khna, acid Chari bwthar bai khna, tamo bo chari bwthar bai kha, omo hai kok sao. Tei ani bwsaino bo, bo kok silchao. Thung bo, thung se, wngkha bubaswkni rombwi bwtano, wngkha bubaswkno burio, o kok sao. Ani bwsai to bwswk kai borok kaham, abo ang niji se saimano. Do, hwnkhe buma, o, bubaswkno bo, bo kok saya. Ani bwsai ta manwi tong bubaswk se hwnkhe. Atwi ta, hwnkhe abse atwi hinwi kok sichao hwnkhe bini bwtano, bubaswkno romri se bwtano burio, abo khai chaya, abo khai bol, abo khai osombok. O kok ta. Bibi songno bo phone khai saka, ano banchiri phaidi, ang ani bwsaino joli titi acid chai sika. Doctor bai bo hinjaka, nwng thwina hinche, tangwi. Khwai to ambulance tala hangkha, tokhon ambulance sito kaphuru no ang bono hin thango, baswi nwng tang ati, nono ati acid chawano hin saimaya. Agini dino to te walaio, nogo wngwi to sa walaya tong, joto walaio. Hwnkhe sable saiman bo acid chaisiwan hwnwi bini acid tinma rok bo chwng borok saiman bo kok bo. Atwi ta, hwnkhe talangkha, hwnkhe no phone phaikha. Phone phaikha, hwnkhe no dodi dobaidi GB o thanani, ang bo GB o gari kaimaya. Ani buphani kasto se ang thangmaya, Champa oro se gari kaimaya kwbaui. Hwnkhe ang thangmaya, hwnkhe bibi song sopai rikha. Hwnkhe bwtwi wngwi, hwnkhe ang bibi songno bo sakha, bwsai bai kisa te kutuk laiwi tamni bo. Hwnkhe a kutuk laima khe ang bo saimaliya, fan sa sa. Koita sopaikha phaio? Bibi song 10ta di rogo sopaikha na. Hwnkhe phaikha, hwnkhe bibi phaikha, phaikha, hwnkhe kumuino sakha, hai thamchi, hwnkhe agi bo ang bo kumui songno sao phai brum brum, bachwi kisa thamchi tongo, borok kwnwi thamchi ek hinwi. Bibi songbo saimano o thamchi no. Ta chuwak hwnkhe, chuwak bo agi bo nungo bo, chuwak khe nungo no. Saichung phano pai nungo bo, chuwak khai. Omo ta, hwnkhe doctor naikha, hwnkhe doctor sao, oro wngya, refer khai rohornai GB o, o kok sao ta. Hwnkhe do abo bini bai song phone khaikha, doti phaibaidi, doti phaibaidi. Hwnkhe chini yang borok rok bo buskri haingkha ta. Nwng buini yang gothona khwnama se nijini nogo hwnkhe wanai thwiya de ba. Hwnkhe ten wngkha ani bwsai songbo gari khungsa thangkha, waisano tip 10-15 jona thangkha GB o. Hwnkhe borokno a kumui, bini kumui tongo, bini bai tongo. Hwnkhe ani toini bwsa, o toini bwsa tempu bo tongo. Hwnkhe borok khoroktham khe thangkha, hwnkhe ang khai nogo kiphil phaikha. Nogo se kiphil phaikha, o lama o no kwbai wak wak ang khai. Omo ta, ani khai. Tobo, o nang nungya sisalmung no khai abo chaya. Chwlani buma kwlaio. Do nwng miya rogo thar thang yang rogo, ei je nini hamjwk. Ani hamjwk thwiwi ang kasto thaka. Bo bai no ang gari khungsa kai phaikha, GB ni kwthwi gari o. O nwng GB o thangwi? GB o thangwi ang nokni hoito GB o thangwi ani hamjwk thwiwi ang hamjwk bai baksano hamjwkno kwbagwi ang kwthwi gari twi phaikha. Hwnkhe miya oro hori nwng hori. Hwnkhe ang ongko kwthwi baksa, ang le buma ba kwthwi baksa hwnwi ang kwthwini loge loge thamani bong nuka o habriya, ano daga chopa khaio. Sabo khai? Aroni borok rok, bwrwi rok ta nuka bo kasariya, nosing bo habriya, daga chopa. Hwnkhe aroni bising bo, oh, thaya kha ang le buma ba hwnwi thama bo ani saka twi nahamjwkni bahan chabaikha, iko nahamjwkni bekereng kusubui chalangdi, takhe thwikha ba hamjakha hwnwi ani bwskango hacham le le kaithang phuru mangso biyada tok biyada botok khai kwlai rwkha. Hwnkhe ang hai hinjak twi wng rikha ta. Abo sabo nokni borok de khai na phatarni borok rok de? Phatarni borok da khitaka. Sabo khitaka. Nokni borok no to nok sinina, nini chamaijwk, chamaijwk songno to sinina le. Aphuru ani chamaijwk song yang bwsajwk khai kwthwi nogo soka, ani chamaijwk songbo lama himlai tongo, sogwi ya gari thangmaya. Chamai bai, chamai bai abo simi se sogwi ko. Ihi nono hinma ni se, hinma rok se. Hinma khe bwrwi rok hino, bong aroni bwrwi rok. Abo sabo hinkha ang chongmali hau hok, ano to bo hibo hinlaga. Chamai song hinya na labo. Aborok khai hinya, ang noka thangphuru. Kwthwi baksa nogo thangphuru khai hinya. Chamai song rok. Hinjakmani na abo do songna thangphuru bo, kisa sakhe no. Oh, ani angko. Ani mwnaino, ani ayung sano, chama sichai, chama sichai, swkal, chama sichai, hor si tari di, hor si tari di, chwlan digi, hor si ta tari di, ta si tari di hina ano hor rok mwtwi, mwtwi, mwtwi khe bukhraikha. Hwnkhe ang a nuka o, nokhla o, Kwthwi bora phuru bo ang bisna chador paiwi phinma bo norwi rohor baio borok chini yang chwlani digi bisna chador rok ta bo di hor si ta ri di rok hwnwi abono bisna chador rok jotono norwi bur bur khe ta rohor baio. Obo nini chamai chamai sone no, no. Bong parani borok rok noro. Muri twlangma bo, muri rok twlangma bo. Chwlani digi muri rok cha se chaya, chwng yango muri rok nasina haya. Chwng rom phechi chalainai, chwng rom phechi charinai hinwi muri rok jotono khita rohor baio. Muri buchorok, aborok ang nuk phaikha. Mane kasto norok char bagwi twlangmani ta? Dukathi rok jotono khita rohor baio. Kun phano mane narwk liya na? Dukathi rok bo narwk liya. Narwk ya. Char pasta gari thanglaio. Hwnkhe ani ayungsa iko. Ani buprang rokni bahamjwk hor rinai hi thama bo, bo bo hor si sokpai rijak se po, hor ta ridi. Hor si ta ridi hwnwi bo khe to bo a kwthwino no suka hor butharjak mani a homchang kwthwino no sunwi rijak kha hwnta bo khai. Tabuk to kok obo se phaio. Abo khai bongni mungwi robor kaima phu. Dui kani da char kani robor kaima jaga o ani angsajwkno soknai ayang rohoya hwnkhe chwng khai yango tuna hwnwi no thalaio. Chwng kunu ri chum twlang ya ta. Chwng yango phai se nokhla no bo kaijak phaima se oro baluk thangkha khai hamjwk se phai bwle hamjwk phaima ba chwlani nogo no phaima sok paijaknai chwng abo salai thang ta kwthwi yang tunani hwnwi. Borok rok hoya wngkha ta. Hocho hoya. Busuk borok thang miya yang ni ta? Chwng borok thangmani 100 jona rok. 100 kaya na, 60 70 jona rok thang kana. 50 60 jona rok thang. 60 jona rok thang kana. Tob se thang ka. Soita gari ble. 50 rok thang. 40 50 jona. Hwnkhe tabuk je nokni mung kok silchamani no twi norok tam rok kok phirokna muchung? Tamno phirokna muchungnani. Chaya borok chaya kok sama rokno. Je kok silchamani, je borok kok silchamani obo ki kubui na tatal? Tatal. Tatal ta kubui ya abo je borok samani abo jotono onatho. Tatal kok sao borok. Tatal mang borok sapuk khaio. Do, phiya nwng tamo kwlai chwlani? Ang bupha kwlaio, chwlani bupha. Nwng bahai khe nini hamjwk rok bithi chawi bahai khe thwina nangkha khe sa? Abo khai ang khai sai si mai ang nok alada. Ang 9ta o no thuka. Hwnkhe ang 9ta o thubui. Bo yang ur ur ang kun phano sai si manliya. Hwnkhe o Ampra o twlangmani. Oro wngliya, Khoyo twlang thangkha. Abo ani cherai kusu sochaio ano, "Oi baba, bachwi bithi chaisika." Hwnkhe ang bo obak chai thangkha. Is, bai mwtwi khala, hwnkhe ang bwchai phaikha. Hwnkhe bo takhe hamnani tabuk Khoyo narwkya hino, hwnkhe ang oro koijono borok thumkha. Rohornani Agartala o, "Thangbaikha di, thangbaikha di." Ang thaliya, oi cherai, ang aswk siya ba. Office Agartala saimaya hwnwi cherai rok je sinai no, ani cherai jotono ri rw phaikha. Masa bang kwrwikha je cherai. Hwnkhe parani koijon ano ri rw kha ta. Amsano thwima khe ang saimaya. Hwnkhe tabuk Thwima da, bithi chama saimaya. Satok pitok de khlai, bwthwi. Satok pitok to tam khainani. Ang abo no iko, bongno 8 bosor, 7 bosor no alka khiklai rikha. Borok, borok chasi to hwnwi. Hwnkhe kom bes bo gari driver. Hwnkhe rang ordek ri phano kisa misa riwi chalok chari hwnwi ang riti kha ta alka khiklaiwi. Hwnkhe chamai song o kok sama hwnkhe o chamai song sama khe bul. O Ratanpur o 2 bosor agini kok. Abo hwnkhe 3 bosor kok Ratanpur o hospital o kwlaimani, o kok samani ta, abo bul. Oroni kunu bui khiklai toni ya, kisa se bulai khana, himwi no thango. Himwi thangwi o Ratanpur o 2 din tongkha, 2 din kha hamkha, yang phone se khai tongkha tlang thangbai di. Hwnkhe bwsai rok naharwi khe ta thangkhe. Abse keno sabuya bo chamai songno sai no twi phaio. Sai no twi phaio, aise khogwi nokhor thango, khogwi tubu hwnwi sai tongo oro. Ui tubu nungmani. Ui tubu nungmani. Oro je kok. Tatal barong tongkha ta. Ang bo chamai bai salaio. O chamai. Bujugo ang bo cheraino. Nwng bo bujuk di. Hwnwi ang chamai sa ta. Hwnkhe ang bo aswk jai khe alaka se hwnkhe ba aswk jai khe le ani bai ang aji ma chablang bo. Hwnkhe cherai rok to GB thangkha, ani cherai rok jotono phone khai hoka. Baba mo bo chuwak nwngjak, bithi cha bo doctor sai tongkha bwla. O report sa hinta doctor rok. Mane thwibaiwi postmortem khaiphuru a jorao tam kok sa bo? Mo je PM report o tam sa bo? Mo chuwak nwngjak, chuwak nwng si thwi bwla, mo bithi doctor rok kok sa hinta. Adin sa postmortem khaiphuru si tam. O postmortem khaima ya o. Doctor naiphuru. Doctor naiphuru kok se first. Chwngno yaphai ya ble. Abo ayang no chwngno kagoj kam sai rohorya. Sob rohorya. Borok mang tlang jotono chamai song mang.